espero que súper bien. Nosotros estamos muy contentas porque estamos haciendo el video con ustedes. Espero que les guste y para los que no me conocen les advierto, mi nombre es Karen y el de ella es Lucero. Es mi sobrinita que me estará acompañando en este video. Por eso estamos súper contentas. Como ven, todavía no estamos con los preparativos, pero les va a contar un poquito de qué se trata el slime. El slime se trata. El video, perdón, metí la pata. Bueno, el video se trata de slime. Fluffy. Ya lo dijo. Sí. Para esto vamos a necesitar bastantes cosas, así que nos vamos a preparar. Bueno, ya como ven estamos toda preparada para hacer el video, para hacer el slime. Y les vamos a mostrar los ingredientes. Plasticola, marca STA, sería señorita. Espuma de afeitar para hacerlo fluffy, marca Guillet. El activador Ariel, que en este caso nosotros estamos usando Ariel. Y algún colorante. Nosotros estamos usando témpera. Es opcional. Nosotros amarillo. Y la cuchara y el bol. Bueno, sí. Empecemos. Estoy ansiosa. Seguimos. Estoy ansiosa. Mi primer slime que hago. Bueno, segundo. Listo. Como ven, le echamos bastante nosotros. Bueno, compramos, ¿no? Sí. Ahora le estamos echando el colorante. Lo primero de todo es la plasticola. Mucho colorante. Como ven, nos quedó fabuloso. Le vamos a poner una pizquita más de plasticola. Ahí está. Bastante. Nos pasamos, ¿no? Sí, no sé. Vamos a poner más colorante. ¿No? No, más amarillito. Vamos a ver. Como ven, se está revolviendo y nos está quedando fabuloso. Ahí les vamos a mostrar. ¡Fabuloso! Sí. Una vez que ya tengan todo mezclado, la plasticola y el colorante, ya le pueden echar la espuma de afeitar. ¿Tu cuchara? Toma tu cuchara, que se va a caer adentro. Es mi parte favorita. Sí, mira. Hay que agitarla bien. Sale como torta. ¡Ay, qué chulo! ¡Ay, es resuelta! Ah, cierto que revolvemos la boca. La cuchara. Gracias. Es como crema, ¿viste? Bueno, vamos a preparar el Ariel. Obvio. El activador. Correrlo para acá, sí. Tenemos que revolver bien todo el pegamento con no pasa. Seguimos revolviendo. Chao, tía.
Bueno, eso llamó nuestra tía y Sí. Ay, chicos, está quedando fabuloso. mostrale a las chicas. Mira. Eso. Ay, parece blanco, ¿no? Creo que le voy a echar más colorante porque... Sí, porque no queda muy bien. O sea, mucha espuma y como que queda blanco. Aunque después luego va a quedar amarillo, pero yo creo que bien. Ay, mira cómo quedó. Mira, parece. Seguimos Está quedando revolviendo. fabuloso, chicos. Sí. Preparamos el Ariel. ¿Sí? Está ansiosa para que ya quede, le quiere echar el activador. Un caché, Ariel. Parece que está líquido, pero está más que chula. Muy chulo, chicos. Bueno, anda preparando el ¿Ariel? Ariel. Estaba haciendo otra cosita, ¿viste? Como arreglando las cositas ahí. Ay, mira cómo puse la tapa así. Está muy buenísimo, está quedando. Toma. Ahí le quiero tocar, la toqué. No importa. Mostrarle la cámara, vení, acercate más acá. Ay, perdón. Listo. El activador, no sé si les dije, puede ser cualquiera, el que ustedes tengan. Puede ser líquido de lentillas o el que tengan. Borax. Borato de sodio. Y se echa poquitito a poquitito. Miren cómo está quedando. Súper fabuloso. Ay, no. Tiene mucha quemada. No. Echa. No sé para qué Ketchup. metí la mano. ¿Qué? Ariel, ¿qué vas a echar? Listo. Me habló mi hermana, por disculpen. Hay que revolver bien fuerte. El secreto siempre está en revolver, no siempre en cuánta cantidad de activador. No, ahora echa más. Ariel. Sí. Dale. Ay, ¿Más? está bien ahí. Pero ponele la tapa. ¿Le pongo? Sí. ¿Le pongo así? No, acá. Ah, le pongo la tapa. Sí. Miren, está quedando fabuloso. Solo que lo quería más amarillo. Voy a tratar de ponerle más. Porque como queda blanco. Sí, como que mucho blanco la plasticó la espuma de afeitar. Sí. El Ariel no es blanco, miren atrás. Ahí. Y no, obvio. Hay algunos que son blancos, No. pero el jabón en pan blanco sí. Ah, sí. Ella dice por el jabón. Aquí dice. Ay, chicos, no puedo revolver. De tan pesado que está. Es ¿Querés que te gigante. No, gracias. Ay, encima yo no lo quiero tocar porque Está se me pega todo. fabuloso. A ver. Poner más abierto. Se te va a pegar en la mano. No mucho, mira. No se pega tanto. Bueno. Le pongo la tapita 8 sin. En la tapita. No cabe así. Ahí está chulísimo, chicos. Wow. Yo siempre meto la mano. Listo. Como les dije, el secreto está en revolver, no en cuánta cantidad de activador le ponen. ¡Ay, se me dobló toda la cuchara! Ay, no lo puedo creer. Miren. Te apreté
muestra la mía. Sí, por favor. Ah, por allá la dejé. Ya. Ahí está. No encontré. No, chicos, está tan pesado, es tan gigante el slime. No, tan gigante. Pero es grande. Sí, es. Ah, una forma de decir. Ujú. Es que está pesado por eso. Ujú. Ay, está quedando muy fluffy. Sí. Bueno, me aburrí. Voy a agarrarlos con las manos. Se le va a pegar todo. ¡Ah, chicos! Parece una nube. ¡Ay! Disculpen, se me cayó el celu. Está más que bueno. Genial, genial, genial. Ay, mira lo que me pasó. Quedó amarillito, ¿eh? Pensé que Mira no, lo que me hizo mi tía. Me pasó slime. tira demasiado. Está. Ay, relajante. Chulísimo. Sí, ¡No se me pega! Ay, no se pega. Sí. Está. Se ve chulísimo. Sí. No se ve. Está chulísimo. Nos encanta el slime. Vivimos. Sí. No podemos dejar el slime. No, ni un segundo que ya nos volvemos locas. Sí. Le decimos, mami, nos compraste plástico slime. Sí. Yo le pedí la plasticola gigante, la de 1 litro, y me la compró y bueno, ya no tengo más. Acá estoy. Voy Yo a me poner en compré- pausa un segundo así ordenamos un poquitito de acá. Ya limpiamos todo y con el slime voy a ir despegando lo que queda en el bol, si es que se puede. Ay, hago mucho desorden. Está Como es genial. grande, coso, no puede despegar tanto. Ay, no. Parece una nube. Ay, ni siquiera se me pega, mira. Ujú. Está fabuloso. Voy a pegar un poquito lo de la mesa que quedó en la mesa. ¿Lo quieres amasar un ratito? Voy a sacar con mi mano. Ah, no, es espuma. Es espuma lo que quedó en el bol. Bueno, voy a sacar con las manos. Otra vez se lo voy a poner al slime. Está fabuloso, chicos. Sí, esto lo vamos a agarrar. ¿Me lo prestas? Sí. ¿Cómo no? Se estira. Bueno, chicos, espero que les haya gustado mi video. No se olviden de suscribirse al canal, darnos like, compartir con todo el mundo. Y hasta el próximo video. Chao.